Zikuoneka kuti kuseriku mamemba a chipani cha Malawi Congress Party apsa mtima ndi a Lazarus Chakwera maka potsatira ndithu kuti anthu amenewa aluza chisankho. Tatiyeni timvere zimene ayankhula makosanawa kuseriku. Baba Nuru komanso olemekezeka aujinga uphetsa, monga ndinalankhula kale kuti tiyeni ngati anthu tizikhala pa chilungamo. Dziko lino ndi lathu tonse, zikayenda zimayendera aliyense, zikavuta zimavuta aliyense. Malingana ndi ma results amene akumveka ma media stations komanso nda chair a MEC mmene akulankhulira Annabel, zikuonetseratu kuti ifeyo a Malawi Congress Party taluza masankho. Chimene chatsala ndi kungodikira official announcement ya MEC. Koma zoti tizinamizana kuti ayi ayi mwakuti zisintha, kulibe. Pano pakati ifeyo Achewa ambiri sitinavote, ndipo ine ndapanga interview anthu angapo. Chifukwa chani mwakavota? Tataoneni chala. Ayi, kuyamba poyamba kumanama, ayi, atavota, tataoneni chala. Ayi, ah, sindinakavote. Bwanji? Ah, sindiona kusiyana china chilichonse. Ndi zimene Achewa ambiri alankhula. Kuvota kusavota kwa iwo samaona kusiyana kulikonse. Ndiye ambiri amene avotanso, ena amavotera ife, chipani chathu ngati chipani chawo, komanso ambiri amapezeka akuvotera olemekezeka Peter Mutharika. Ndiye pa Central Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Northern Region Peter amapanga bwino kwambiri, ku Southern, kulikonse. If you go to all these regions, Peter amachita bwino. So ndizosadabwitsa kuti Peter akutsogola, ndipo monga ndanena, tikungodikira announcement ya MEC, official results imene a MEC atipatse. Koma to the look of things, Peter is declared a winner. Ndiye koma kuti ifeyo ngati anthu apa Central Region komanso ngati anthu achipani cha Malawi Congress Party, tiye tiyang'ane chachititsa ndi chani kuti anthu atikane, chifukwa amene atikana si anthu okha akumwera, si anthu okha aku Eastern Region, si anthu okha aku Northern Region, including our own people in the Central Region atikana miserably. Chachititsa ndi chani? Failure of leadership, kulephera kwa atsogoleri athu. A president samamva advice iliyonse kwa ife anthu, a secretary general samamva advice iliyonse kwa ife anthu. Takhala tikulankhula from the word go titangolowa mboma, izi sizabwino, sizimaveka. Awa akuononga, chosani, sizimaveka. Katundu akukwera without any justification, anthu akuzunzika, sizimaveka. Ndiye anthu dziko lonse la Malawi samakondwa nafe ndi style ya leadership yathu. Ndinalankhula kuti kodi mmene tikupita ku masankhomo, tili mkatikati mwa campaign, kuzipezeka kuti madzi kulibe, no water supply kuchoka ma water board, magetsi akuzima on daily basis kuchokera ku ESCOM, no any fuel in the filling stations kuchokera ku Minister of Energy, NOCMA, MERA. Kodi zinthu zimenezozo, impact imene zabweretsa pa ground, are we serious kuti tikupitadi kumasankho, tifuna kuti Amalawi ativotere? Sizinaveke. Even ku Accountant General pangadala hold ma payments during campaign, zonsezo zimaoneka. Ndipo ndinalankhula ine kuti akuluakulu, campaign tikupanga bwanji popeza a secretary general, organizing secretary, campaign director wonse akuyenda na president? Malawi is big. Mmenera mugawane ma regional governor, apatseni ma funds azipanga campaign mu region mwawo. District chairman, apatseni ma funds azipanga campaign mu district mwawo. Constituency governor, apatseni kuthekera ma constituency tima meeting timene azipanga on ground level. Tidzutsa anthu amene mwina amaganiza, akuganiza molakwika kuti mwina sakavota, satani. Tima meeting timene angapanga anthu aja, mphamvu kuthekera kumene mungapatsa anthu aja m'mamidzi, adzutsana. Sizimaveka. Ndalama za kampeni a secretary general, ndalama za kampeni a president, regional chairman, no even tambala kampeni yakuti. So the indications were there kuti leadership yatikanika. Minister of Finance wale alephera for almost 4 years, no forex in the country. And zomanena kudali anthu wina kumalankhula zinthu zombwambwana, ayi ayi, kukwera kwa katundu it's a global crisis. Global crisis pamene anthu anu akugula forex pa black market modula, ndi awo kauda katundu, you expect kuti agulitsa mofanana ndi mtengo wamayi kuyenda? That is taking people for granted. Chosana anduna awa, pezani munthu technocrat, muyikeni ku finance. And they are doing in collaboration even with ma governor, governor of Reserve Bank, deputy governor, chosani wonse, pezani finance minister ukuku ku Reserve Bank, kaniso anthu ena. Forex asamatulukire pa window, akulowera pa khomo, akutulukira pa window. Sizinaveke, sizinaveke. Ndiye leadership ngati sikumva kulira kwa anthu, anthu akupondedwa, akulira, iwe sukuchotsa phazi, basi uli chete, kapena sukumulamula munthu amene waponda anthu kuti uchosa phazi, ukavulaza anthu, uli chete, zotsatira zake zimakhala zimene zachitikazi. Tinayamba kalekale. Awa mukugwira nawo ntchito awa ndi timu ya DPP amene anawapanga install kuchosa timu ya UDF ndi amene amasinthana boma, amene akuperekera katundu kuboma, zonse zofunika. These are the team of DPP. Pangani create your team. Kuli funds yosiyanasiyana imene yakuthandizani during campaign, amene they have invested their resources into your campaign. Khalani pasi as akuluakulu, onani kuti kodi ku Northern Region atithandiza ndani, Central Region atithandiza ndani, Southern Region atithandiza ndani. Agaweni mzochitika zaboma, muzichitira limodzi as a network. Zosamveka ukungowasankha maudindo awa, zinduna, wonse akuluakulu kuchokera pa a president, zinduna wonse, kungowapasa maudindo kuti atenga boma, kupanga sideline aliyense amene adavutika naye ali ku opposition, nkumapanganso ma business nomwe aja timu ya DPP. No wonder kumapeto kuno service iliyonse adayimitsa a DPP, because they were the people who were transacting with the ministers. Tinangochotsa maministala ndi president, koma timu yonse inalipo, DPP, DPP, DPP. Ife timaunika ndipo tinaunikira from the word go until today. Anthu vasamamva. Ndiye zimene akumana nazozo ni zimene amayenera kukumana nazo. Munthu ukakhala ugontha mkhutu, umakumana ndi zimene azathu, atsogoleri athu achipani chathu cha MCP akumana nazo. Kumapeto ndinene kuti zikapangidwa declare ku MEC kuti DPP yawina, MCP yaluza, tiwapempha president, tiwapempha secretary general kuti atule pasi maudindo awo, so that kubwere timu ku Malawi Congress Party imene ikhale counter ku DPP leadership, kuti mwina 2025 awa atati akulepheranso, Amalawi akhale ndi alternative. Chifukwa ngati akuluakuluwa alephera apapa, a president wathu, a secretary general athu sangadzakhalenso alternative ya Malawi 2030, sizingatheke. Ndiye palibe chifukwa choti achedwe kukhala m'mipando imene mipandoyo alephera kuyigwirira ntchito. Tiwapempha after apapa, zikapangidwa di declare kuti tawina, kuti apange resign, tipezewe anthu amene ayendetse chipani for the betterment of Malawians. Uthenga umene ndingapatsa a DPP as a Malawian citizen ndionena kuti Ayang'ane zimene zidawachititsa kuti achoke mboma, komanso ayang'ane zimene zawachititsa iMCP kuti Amalawi asavotere. Akakhonza zimenezi, akhala mboma, alamulira popanda vuto lililonse. Ndikunena izi chifukwa tikayang'ana mavoti amene akuyendera, amene avotera DPP salomwe. Ndibwereze, tikayang'ana mavoti mmene akuyendera, amene avotera DPP salomwe okha. Achewa avotera DPP, Atumbuka kumpoto avotera DPP, Atonga avotera DPP, Angoni avotera DPP, Ayawo avotera DPP. You can imagine kuMangochi kuti pali center zina zimene amapezeka kuti MP akutsogola wa UDF, kansala akutsogola wa UDF, president sadavotere president wa UDF, akuvotera Dr. a Professor Peter Mutharika. That means wavotera aPeter salomwe wokha, the whole nation has voted for change. Akufuna kusintha. Kusintha kumene Amalawi akufuna kusintha, sikuti akunena kuti aPeter awo ndi otheka otha kwambiri, ayi, chifukwa nawonso Amalawi omwewo anawachotsa. Koma aona ngati alternative chifukwa imene ilipo, chifukwa chakulephera kwa Dr Lazarus Chakwera ndi chipani chathu cha Malawi Congress Party. Ndeta apemphe kuti akamendesa dziko akupange zinthu zokomera onse Amalawi, ndipo anthu apa Central Region, aku Northern Region asachitidwe chipongwe, chifukwa na amene apanga contribute kuti iwowo abwerere mboma. Alolera kukana anthu awo for the change. Sikuti chifukwa chowakonda a DPP, akungofuna change. Ndiye akabweretsanso zibwana zimene amapanga athuwa zomatenga the whole Blantyre, no minister, abwerezenso zibwana zimenezo pa Central, abwerezenso ku North, angokhalanso 5 years, Amalawi podzavota adzachosanso. Pano Amalawi sakuyang'ana mtundu, pano Amalawi sakuyang'ana kuti ni chipani changani ichi, akufuna kusintha kwa zinthu. Ndi advice imene ndingapatse amene akuonetsa kuti akutsogola pa mavoti awo, kuti akapangidwa declare a winner, apitirize zitukuko zimene boma limene likutulukali linayamba mpaka zithe, komanso keke agawe to the whole Malawians, because those are taxpayers' money, belongs to every single Malawian. Iyi ndi advice imene ndimafuna ndipereke kwa anzathu amene atuluke mboma after MEC ikapanga declare a winner, ndi kwa anzathu amene akulowa mboma after declared a winner.